ngai foi lo loto mo lo nganga ya wa foi tato seminar nature yao ya tato tula ifata silonga elelei telele atua tato pese mai ai Faratu mai lonu, faratu mai lonu se amato. Eu sei o tau na mai tua ile mau. Ele ai salamo, ele ai se salamo. Musu, e musu lava farao. Apa musu, apa se vai va be mai le toto. Ele. Elele, telele, tua. Iatea. Elele, telele, tua. Iatea. Elele, telele, tua. Elele, iaitaua. Fabeo sharaelua. Onema umatua. Tua ula. Tua olola mama lola ire tua io elele ya la shabalina io elele ya la shabalina ona fia le ole tua lola e tua olola mama lola ire tua io elele Shabalina, elele ai la shabalina, ona fia le, ole tua. Salta o mau, ile mauta, olo sama, io salta o mau.
Patie yo lima neta yao. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Jesus is the rock. Sima maya neta yao neri. No. Jesus the rock and roll my sins away. Jesus the rock and roll my sins away. Jesus the rock, Jesus the rock, Jesus the rock and roll my sins away. Jesus. Jesus the rock and roll my sins away. Jesus the rock and roll my sins away. Jesus the rock, Jesus the rock, Jesus the rock and roll my sins away. Oh Yesu ole papa na te avese awa masala. Oh Yesu ole papa na te avese awa masala. Oh Yesu ole papa, oh Yesu ole papa, oh Yesu ole papa na te avese awa masala. Glory. Shake and praise the Lord. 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 Jesus the rock, Jesus the rock, Jesus the rock and roll my sins away. Shake and praise the Lord. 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 Jesus the rock, Jesus the rock, Jesus the rock and roll my sins away. Shake your body. Shake your body. Shake your body, shake your body for the Lord. Shake your body, shake your body for the Lord. Oh, Shake. shake, Shake. shake, shake your body, shake your body, shake your body, shake your body, shake your body for the Lord. Shake your body. Hallelujah. Shake your body, shake your body for the Lord. Shake, shake, shake. Shake. Shake your body for the Lord. Oh, shake, Shake. shake, shake your body, shake your body, shake your body, shake your body, shake your body for the Lord. Shake your body. Shake your body, shake your body for the Lord. Shake, shake, shake. Shake your body for the Lord. Oh, shake, Shake. shake, Shake. shake your body, shake your body, shake your body, shake your body, shake your body for the Lord. Shake your hand. Shake your hand. Shake your hands for the Lord. Shake your hands for the Lord. Oh, shake, shake, shake your hands. Shake your hands, shake your hands, shake your hands for the Lord. Shake your feet. Shake your feet for the Lord. Shake your feet for the Lord. Oh, shake, shake, shake your feet, shake your feet, shake your feet, shake your feet, shake your feet for the Lord. Lulu Olima. Lulu Olima. Lulu Olima, Lulu Olima, Siva mo Yesu. Glory. Lulu Olima, Lulu Olima. oh, Lulu, Lulu, Lulu Olima, Lulu Olima, Lulu Olima, Lulu away. Lulu away. Lulu Olima, Lulu Olima, Lulu Olima, Lulu Olima,
Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Glory. Yahweh Yeshua. Yahweh Yeshua. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Corsela. Hallelujah. Corsela. Banga vai kong. Revenge. Out. Oya. Amen. Hallelujah. Pe a o tau no le langi o le a o fisa valia. Glory. Jesus. Glory. No fall. Hey, Hallelujah. Amen. Amato sauni le tua nei taiao. Mato te whalongolongo le hao ina o la wafionga paia. Vele tua la upo se meso amalia yo manto loto. Awale tua lo manto wola awauna mo manto wola vala wina mo la ufio. Faule tua awauna.
Paule tua le wauna le afapenao na ngai mai. Wale tua le oina la wafionga nei te amo I mato. Songa vefau ya Mike. Ya wale upo le tua nei te amo le oina mo I tato. Sau ne la whalongo whale anganga. Tato talia mai le li le loto mawalalo. Ono Yesu. Amen. Ya besau pat via Yesu. Matofelo ai mapeo ma manu fa mengo salvat. Sorry. Ale uso kul peseri mo ko ise sella. E weirale pe a o tau nu le langi pe a o savadiai. Sorry. Ala ku aya. Ya kala vou fe wa ya ku ni o le si paka. Aya. Pese foi ni tai au. Amen. Ile tua. Ya, failo tua oye. Amanuia le tua ye tua. Ah, okay ya tato. Ah, yon bere ko song ya. Okay, pole la utus paia. Walau api. Le la ma fai kwa malisunga ya taise ia. Wala au mele au kuka. Ya lau kuka, fai oi whalongolongo mai, se ilonga e saunu wala au, ia whatoa umal tatou, seminar nei aso, Kaya nga kalenga maa, ngai ia ila ua ailanga nofo nei tae, o tina ia unga vau. Nofo, whaapale ina lo ulu I le pale o le ola. Aleluia. Ai o te tali tonu foi, o una vau. Maltamaya manu. Tangata matutua o tatou tonga laua pinga le ai aia. E fai lava e le fai ngai ate oe le tai au. Amene. Praise the Lord. Kau le whaakali fo I se ika hule le special team. Ia pe atu se tala al taitai. A tatou whalongolongo le tai au I pe senga. Ia mai se fo'i o lo su mai le tai au. O se tai au oli fo'i le tai au aia. Aleluia. Amen. E se ele I foi sanga breakfast le tai au. Se lungalu au pe pe le I talia sau. Fai tau singa le tai au. Amen. Maybe o lenga. Ele itele se talinga sual ni tai au ale mafale ulia. Praise the Lord. Ni tai au tatou. Ia ni tai au tatou iloa mo tatou malamalama. O tai au le ia Yesu I fea. Ile tunga mau. O le tai au fai mai o le tai au le tunga mau pau. O le tai au po o le aso ta lingo lingoa. Amene. Mai o le aso na po liulingi ai atu maunga o Kalevaria. A o le tai au fo'i na utu fia ai. Lau ele o kolokota I le toto masaa o le tato wali. Praise the Lord. Mai o le tai au na maa ona ai le finangalo le atua. Ina ua taunu, ua maea. Le ngaluenga lo na alo na awina mai ai. Amen. So yesterday was a
Amen. And I also can say this morning, today is also a good Saturday. Oh, I say, langa lale wanga yatu Yesu e tau le taua. Lale wanga yatu Yesu e au maiki o seoli. Lale wanga yatu Yesu e au mai le pule. Leana anu malti apolo le amatanga. Amen. Hallelujah. So, peona faso au na le tua mai se toi ina tatou tele lo pe ai se ana fa ingoa ai le lalo langi le nei aso o se aso le lei po se aso matango fie po se aso manaya Good Friday ai atatou vava ai faleanganga male bava ai ale au kerisiano ile nei taimi male nei weekend o lo tato ai mai ole aso na ifo ai le ao le ali faola I lungo le satauro o se aso matanga o le aso pongi sa hallelujah o le aso fa no noa hallelujah I fa found tato celebrating and they tell me, how can we celebrate? How can we enjoy? Amen. Bear with me this morning. Ole tunga mau pau, male aso wa ta'alingo lingoa. E aile manatu malangona fatua I upua Samoa. Ua papa tutu I tua papa I ngalu fafati. Ua pisi ai tolo tolo wa au mamau. Fai mai a oina pa le ngalu I papa. E langona mai le tolo tolo. E langona mai foi le a au. Au tato iai le nei vai tau a puapua ngā o tato o li I whaola. Ua longo tulu inga o le lalolangi le tala ofo ofongia. I se mea na whaia Yesu. O le ofo o lona lava so I fua pa ia. E sui ai tatou tangata ngasala. Ave sau patipate vi ia ile tua nei tai au. O le aso le nei. O la oile tunga mau le tino o tātou ali I whaola. E au ai o na tātou whape atu. O le tunga mau pāu. O le fesili. Ai se au a pāu ai le tunga mau. Sa ili e oe sau lava tali. Ai au on tātou ma faulo loto I ai. Praise the Lord. E ma fua o na ta lingo le nei aso. Ua manatu I utaia. Ua oti le tangata sa fai ma wha fiu ia I lātou. Ua le toi langona se pisa o. Ma se tumu o tangata I le whetaomi mai e fia wa aia Yesu. Ai le ngata I le nā. A ole au so. Ona nofo e au noa ma se pisa. Pe feo ia ai e pei ona masani ai a ole I maliu Yesu. O lona winga la, o le aso le nei, o se aso ta'alingo lingoa. E ao na tātou mafau lo loto I ai. I le alofa muti vale o le atua. Na ia au mai ai lo na tali e tōtasi. Na te o sia le tongiola, ono I tātou tangata ngasala. Le tala o fofongia. Na tupui ele malau whanua o Palestina. Ai so o ai tulu ingo le lalolangi. Inu utu matawhanga. Manu utu a atua. I so se lanu ma so se ngangana. Ua papa tutui tua papa ingalu fafati. Ua pisi ai tolo ma au mamau. Ua nuti le laulapa.
Sa puni tu iai le vangai o tautai. Ai se imomoli lo tātou wola I a ao le tua. O le ale laulapa. O le ti Apollo mana mai lei leanga. Sa pupuni ai lo tātou wala I le langi. Leo anute Yesu e ala I lona maliu. Fai mai le tuspa ia leo tie. O fea o iai lo tui. Le tunga maue. O fea o iai lo manu malo. Mua cornitos fulima. Fai upo e lima sfulu male lima. Fai ono fa pe atu leita e au. We must rejoice. E ta tau ono tātou oli oli. Leanga le eisa tātou me e fai le tau alea. Ele eisa tātou me e fai le tau langa lea. Ele eisa o mea masa o me e fau popo le tau langa lea. Amen. Aleluia. Aisea. Lale wanga I mai le tupu. Lale wa o le taime o le atu lai mai le tupu. E sawe au mai le manu malo ia te oe. Sawe au mai le whae ina ia te oe. Sawe au mai le mamalu ia te oe. Sawe au mai manui o le langi ia te oe. Praise the Lord. Whailo tua oi, we must rejoice. Whailo tua oi e taunai oli oli. Amen. O le taulanga o sifua. Hallelujah. Amen. Manai ai o le mea leng whaasoi au auna le tua aia. Whaasoi mea na tutupu I tono le ai. Whaasoi mea na tutupu I whafomai o le ai. Se ia o ai lungo le sa tauro. Amen. Hallelujah. Alei tai au. Fia kau wa ise au tu o tatou. Tatanoanga le tai au. Amen. Faiona faupuina se au tu o tatou tatanoanga le tai au. Ole au auna tu la foina. Faaina. Manu malo. A servant was forsaken, rescued, and victorious. Amen. Praise the Lord. Wa mai on le tai. Se melta tu pesele. Ua taunu. Pese mai mafau ai. Le yaso matango fie. Awanga ya toa Yesu e tau le tau a mai tatou. Say maloloto faftai yo Yesu faftai lo alofa tai lo wanga lelei it is finished. Thank you Jesus. Yes, Lord, you are worthy to be praised. There will be no more. It is finished. Yes, yes, yes. I'm telling you soon. Pesa mai ai wa taunu. Au tai ai lo loto ya taman le tai au. Yo, pa tai nga paia. Why you left us the over. Wa matau manu malo ono ai.
Amen. One more time. It is finished. Thank you, Jesus. Glory to God. Taylor Alofa Tunoa. Sa patipati ve le tua nei tai au fa tai atu le au I ia le tua ese le matango fio nei aso sa au fesili atu I talavou nei tai au o tau I lo fele ye Yesu nei tai mi. We hear about his crucifixion. But you, I'm asking you, do you really know where Jesus is right now? And I was so leaping with joy. They know. Lord, le talavou mele ye Yesu. Lord, le talavou le mele ngai atua Yesu. Afei tatou nei tai au. Te ave se tatou taulanga patipati le atua. Whalangolonga nafi tatou aongam tatou seminar. Misale umat foi al nei weekend. Ele tai umon tatou talatalaina. Le mea na tupu nei weekend. Lea e wham na tuina I ke visiano. Ma le au whaatuatua. Hallelujah. Patu oni vaenga wo o yei matou tapenanga. Oni vaenga wo ia il matou sailinga sei mo moli atuai lo loto mo lo finangalo le winga moni o le nei taimi o lo tato iai. Amen. Mele au tatou te fatamala matango fia saunoanga au na le atua o le tangata lava ia o le ale maua isanga oso e alu manga ia ilona ainga ai ala usavalinga fale nganga. Nanga ile sangata celebrate umatu lo le weekend nei. No more. Hallelujah. Au le tangata wa maulo na loto ya Yesu. Au tangata wa moni lo na au nanga ya Yesu. Au tangata ya ile mafutanga ma Yesu Kristo. E fama na tupea. E fama na tupea. E fama na tupea. Hallelujah. Amen. Tatou fai me fia. Praise the Lord. O umalalo fia sumpa. Hallelujah. O nei tai au le a mwhaina o se tapenanga ma se tau mawhainga I saunoanga fo ia Yesu I lungo sa tauro o na maliu lo le oia. Men, pe on tatou whaalongolongo mal tutoa ia leanga ngaka fo I lesunga ia Johnson fai upo e whawha o le matai o losu mal fitu. Hallelujah. A ese le manai o le winga ese o fe au. O lo au mai a te tātou I lea taimi ma lea taimi. Au ane ingalo ia te tātou. E ngai o inga wha perfetanga tātou te leiloa. Hallelujah. Amen. Ai te loa. Wa levanga profesaia mai e tātou tua awa lango mau mai tia sa. Tātou. Hallelujah. Amen. Peife au Yesu. O mai isi profeta. O mai isi tangata. E sawa Yesu fai meina o iai e le iai a pera. A pera amo. E kaule teu te ua Yesu ngang whamkalanga ia. Avengi upu e whamata ngofi e ai. Hallelujah. Sawa Yesu fai mai. E le iai o tau. Aina o iai e le I whanaua a pera amo.
Men. Ia tau fi manita au. Ia o tato au tūna. O le au auna. Tu lafo ina. Whae ina. Manu malo. Praise God. Me fo o wa onga ma. Ia ilo aile. Le au ngā o tato kempa. Wa le ua whalongolongo tuapi. E wha onga. Wha semina. Ia ma ia singa rewise lai titi mo nafi. Wa le foi wo mai le au waenga ia le ianga. Fia ngā foi mo i la tau. Amen. Ai maua la i la tau le aunga ma le sini sa tātou taltal noia nafi. O no tātou le na i. Amen. Ia, o le ala le melenga tupu le sai le. Whengoa, o oi lau pepa le ngā wakungafi. Sa o ali spui fe awali. Ia afa pe ngang kusi po e mantua o la men tupu la sa. Malanga fa tupu a Yesu Jerusalem. La men tupu la songa fua. Ia follow mamalu. Ia ai se lo api ia. Wa pe wo ia o le siva nga lele o mai wa ngalo pe le tusia asolua. Amen. Tolu wa nga na ina o Yesu ile ia wa nga long na tolu fa o Yesu ele fa fini asolulu mana ia astofi ai ngalua ia tolu ala kasiang dia try my pair Paul astofi anga ia tule asfaraile. Yeah. Amen. Ia mawai ngai whaia satel no ilan au na ngai pito ilalo Ia se sem whai o ngā whaasoa mai le. Nau whaasoa. Ngale mai au vai ngā tāua i le ngā pae fo le sunga ia Johnson. Ia mo svai ngale wo mai. There. One word. E tasi fo se upu. O e mantua. Le ai. Ja. Oi, ja. Lo ai le. Ia, lai sao le ona le tua, sa fo le tina ia mele. O le ka ko ia Johnson, E se mea ta ua sa e maua mai nafi fa soa po le onga sa ta pena ina fo e sunga ia Johnson. Penga le o sana sfai fe aunga ke mangkua. Ia. Ia se mea ia au ke pone. A peo mea tātou e. O le whale a onga mea nei. Men, ai au ngā. E wha manatu atu pea au auna le atua. Wha manatu atu pea. Mea la le manga o mia e alau api malau ping. Wai leo ka kon polo fesa. Amen. Ia makeu le lei ngai pepa ngai whaiwhi au ia watu. Wale alau alu watu le revision o tatou aso nafi. Ia ai kilo mai loia tia. Ave sa popo via ile tua. Salo nisho i tatou ngau a matau na tau malama i tatou tatanoanga nita e au o saunoanga te tele po o saunoanga mawai na whetalaia Yesu lunga sa tau aile i tōla na manawa. Praise the Lord. Ile luka e lua sumal tolu fai pe tolu sumal fa. O nana e ta oto i aile saunoanga mua Yesu Keriso.
lea ua tau loto ina e tātou whai mai, lo utamai, ia e whaamangalo atu ia ta i lātou, a wāua lātou le loa le mea ua lātou, whaia. Father, forgive them, for they do not know what they are doing. So o le ki wale ai I po le upu le whaamawhaina I saunoanga le Yesu, o le upu le o le whaamangalo. The main word in this saying of Jesus Christ, or the first saying of Jesus Christ on the cross, was forgiveness. Amene, na tatalo Yesu tatalo lea mo tangata ngasala. Amene, na tatalo Yesu tatalo lea. Ina ua whaia le tangata mea silio na leanga I ateia. Ia sa tātou whaalongolongo ia nafi. Praise the Lord. A watu ia Pilato, a mai a Kaiafa, whaafitil tō tele o tangata. O e nisi o so o Yesua, o whaafiti I le lato au auna. Amen. Ai o le mea mua lea nei le fina ngalo Yesu. Ona toi taimi. Ona toi minute. Ona toi tula. Vai foi le tātou a ona tupu se me whape I le soifuanga le tātou te iai. O le mea le pue maua mai e tātou I fofonga o tātou mātua. Ia po nisi foi le tupu ai le malanga le maliu ma le oti. E iai iawa enga tā uo la tau saunoanga. E mawhaionga mo moli mai ai se fe au. E mawhaiona mo moli mai ai le mea le loto ole tangata. And this exactly was on the mind of Jesus. Mai lo utama ae ia e whaamangalo atu ia te I lātou. Aisea, a wāua lātou le loa. Amen. Christ prayed this prayer when man had done his worst to him. Lekau, you name it. Feanu, sasa, upuleangaina, tuwaifuaina. Amen. Hallelujah. I honor le alofa Yesu. Honor le alofa mutivale o keriso. Lea na ia tatalo le ilungo sa tauro mo tangata angasala. Lea fai mai le apostolo Paulo le Roma e 5 fai upo e valu. A ua faali tino mai e le tualo na lava alofa ia te tatou. Ina ua maliu keriso masuyo I tatou. A o tatou angasala pea. But God demonstrates His own love for us in this. While we still sinners, Christ died for us. See, Jesus knew, or Jesus know, lea ai anga leanga tangata, lea ai taitai atu, lea ai tutu atu ilungo fa mei fasa tauro ia te ia. Afe me alan tatalo lo utamae faama. Praise God. Amen. So all sinners need God's forgiveness. Aya. E mana o mia e tangata ngasala umalea. Famanga longo. Fai lo tua oi. E mana o mia e ta uale loto famanga lu. Amen. Praise the Lord. See, the whole Bible, it's a fulfillment. O le maliu o Yesu Keriso ai mai se o ana saunoanga mawae po ana saunoanga te tele I lungo sa tauru aya. Ai sila lai salamo se lau tol sul fai po tolu mal fa. Mai a fai o oe le ali ie na e tausia le tusi o anga sala. Leli ie. Oi e ma fai ona tu. A o ia te oe le whaamangalo ina o sala. Ina ia ma fai ai ona mātou au nā tuai a te oe male mingau. Le ai ma se ma fai onga fai al melenga fai Yesu. Amene.
E le ai masai se mawhai ona tū e osi le taulanga. Le ai masai se mwhai ona tau le sa tau e pei ona whaasoa wauna le atua. Tele o tangata Roma e whaasa tau e la au whaalawa e le se la au le e watu whaatua I lungo le maunga. Pe whaatua I lungo le ele. Ai na oi, na keriso. If you, Lord, kept a record of sins, Lord, who could stand? But with you there is forgiveness, so that we can, with reverence, serve you. Amen. Ole alofa o Yesu I tangata ngasala. E mana o mia e tātou uma po tangata ngasala, tangata tau salaina lea. Le whaamanga longa. So, who are we? Who am I? Ele mawhai e ongo whaamanga lo lisi tangata. A leo wa ona. Sau noa mai a Yesu I lungo sa tauru. Oh, amen. Ole, vaenga o te talo le Yesu I le whaamanga lo I lungo sa tauru. A sila ia I le matai o lima feu pe fasu malfa. Jesus prayed for his enemies. Na tatalo Yesu moona fili. Ai sea, langa fai mai le tatalo Yesu. A au te fai atu au ia te outou. Ia outou alolofa I e waita mai a te outou. Dale upu mua ngai ai. Ia outou alolofa. Ia outou whaamanuia atu I e whetu mai a te outou. Dale upu lona lua whaamanuia. Ia outou anga lele atu I e ua ino mai a te outou. Tolu anga lelei. Ia outou te talo foi mo e ua tuua I fua mai. Ma faa saua mai a te outou. Amene. Si pole ale tele o mea leanga tangata e whai a te oi. Pole ale matui ma le o ona o mea tangata e whai atu I a te oi. Wheme a Yesu, whamangalo pe I ai. Amene. Pole ale leanga o mea tangata e whai atu I a te oi. Tau auna, tongi e lau solo wheme a Yesu, whamangalo pe I ai. Alofa, whamanuia, angalelei, tatalo. Amen. Matai o lima fasu malfa, ya whainete sa ilia. Nona winga o lunga inga, ngata talo Yesu moona fili. Tangata na matua I faa le ngaina le alo le tua. Amene. Kako ye fatasi ni tayau. Praise the Lord. But I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you. Hallelujah. O ila tātou te ilohai, ila umal vainga mua leo le, saunoanga mua Yesu lunga sātau. O le fulfio la ile tala le profeta o Isaia. O te talo lea Yesu fai mai lo utama ae, ia e whaamanga lo. I say, au wawa lato le Lord, le meo lato, aia. O le vaenga lau te talo lea Yesu lungo sa tau, lea na whatau nu uinai, le valoanga, po le perfetanga, na perfeta mai ele, perfeta leoi. Isaia lima sumal tolu fai pues fulma le lua. Fai mai ua sa atu, o lona ola I oti. Na faita wina foi o ia faatasi mae pango te tā. Na ia ave ina foi leanga sala tangata e to tele. Ua fautua foi o ia moe soli tu la fono. Manga ia fulfio la ile waloanga. A perfeta. Perfeta te tele, perfeta la Haiti. A fulfio umma Yesu I lunga I fea. Sa tauro, kalevaria. Amen. Wah, seki. O soanga ngafi, lenga mua toi perfecta te tele. Amen.
O nei ia o profeta laiti. A whai la o profeta tele a ngafi, e whai si umi o ngafi. Ia o profeta laiti nei, ia unga e pupu. Pe lai titi foi ai maini. Au sa popo via Yesu. O le ale sa noanga mua Yesu lungo sa taro ele maliu. Amen. Anaia. Lona lua. E te maua i le tusil na lua sumatolu lava luka fai upu e fasu matolu. E moni o te whai atu ia te oe, o le aso ta te whaatasi ma oe ile parataiso, na wai a matau na e iloa le ata o le mea na a. Truly I tell you, today you will be with me in paradise. O le upu wha mawhaina, ia o le whaotanga. O le aso le na o le whaotanga i le pangutale nga. Salamo, lua, le alme o le whaotanga i tangata lea, ua whaatua tua i le alo le atua soifua. Nai te malamalama le talanga, nga whai male wali ia Yesu. Amene, ai tasi al tangata na, na salamo ma whaatua tua, ia Yesu ke risu. Ntau whai umai la ua. Ai na salamo le tas fetalai lo Yesu i upuia. Dare kai mileng fetalai Yesu i upuia. Lungol sa tau. Wo le taimi o le a. O le a tuina tuailo na nganga i lona tama. Le a o le taimi o le a to ila na manava. O le a o le taimi o le a whaapei fo ila na saunoanga muli muli. Le ngako pepese ia nei. Ua praise the Lord. Ia le au whatoptope atua. Ia e limanga I meta ua ia e watuma oe nei aso. Ia kako me e ilole lesi. Me momua. Kusol fasu mon le tau po elua fitol matai ole iei le vaenga lea. Aleluia. Ile tala ia I pangutai e tau lua po la wali inga oi ia. Inga le lein mele nga oi ayo. Ake na manino fasu mal fafe me au nga oi au nga oi le wali inga. Nga winga youth kids don't steal. It's not good. So vaenga mua ina sa noanga Yesu. Na tau tino ele nga oi lana anga sala. The dying thief admitted his sin. Lua, he knew that he deserved to die. Na ia iloa e tatau ona oti oia. Ia pula o so fa Samoa. Tolu, he confessed Christ is sinless. Pai le taimi na salamo le tangata. Le taimi na whaatua tua ai. O le alo leo le atua soifua leo wai lungo le sa tauro. Wai loa le tangata le to yaise sianga vangoa. Wai loa le pangotapo le ngaoi. Le to yaise si taimi. O lau taimi lea. Whai mea, tau tino loa. Tau tino o ia e leise mea e sala ai ke riso. Fa, sa ia vava ai atu ya ke riso mo lana fa o la tanga. He looked to Jesus for salvation. Lima, he made Christ his Lord. Na ia whaia ke riso maona. Amen. O le mea ngai ia in melia. No winga na o tangata sala mo lava. Ma tangata e whaatua tua ia ke riso. E mawhai ona whaola ina. Mai ale saunoanga Yesu. O le aso nei.
Ta te whaatase I maoi whea. Parataiso. Amen. Praise the Lord. Whapenai tātou pa. Taimi a tātou te tau tino ai. Taimi a tātou te ilo ai te tau naoti tātou. Taimi a tātou te tau tino ai o Yesu. Na saunia le taulanga tongiola mo I tātou. Ma le taimi a tātou te wawa aia tue a ke riso mo le whaolatanga o I tātou. Na ia whaia, ma ia whaia I tātou. Ke riso mo tātou wali. Ea, e whaola ina I tātou. Ia, avisiska popo, e la tātou me. Praise the Lord. Upu mua mua, first word. Te sau, first word. Second word. Salvation. Amen. Ole sa noanga lon tolu. Ia awani avesea malo loto le tai au nei. Le taimi lea. Taimi lea wa la o le taimi mali wa Yesu. Yohane suma le iwa fai po elua suma lima. Sa noanga lon tolu. Se nai fauta o lautama. O fape atu fo I lea soo o lou tina. Dear woman, look, here is your son. Then he said to the disciple, look, here is your mother. Protect and provide for her. A word of affection. O le upu alofa. Whaina e maua I le Ioane na e suma le iwa, ia whai po e lua suma lima nga e lua suma le fitu. Mai o le taimi lea. I lalo le tafu e o sa tau o Yesu ke riso. Sila atu Yesu, le atu tu mai ai ia lona tina, ma le so alofa ina lea o ile ingoa. Ele se so o Yesu ingoa ia Maria. O tina o Yesu ma le so alofa ina o Ioane. Praise the Lord. I'm so popo. Ele ingi mea sese. Ele ingi mea le sa o tato waonga. Amen. I'm so popo mo Ioane. Ioane, wai loa la le wingo lo wingo. O oyo le atali I wa alofa ina. A word of affection. Upu lona tolu o le upu alofa. Mai o Ioane le so alofa ina. Ua la tutu whaatasi maltinao Yesu I lalo sa tauru. E lei whetuuina Yesu Ioane aina ia avatu se ngā luenga whapitoa ia te ia. How are you and your mother this morning? Amen. A le mata ngō fie ma le mana I o le melia. E lei ta ua Yesu Maria o lona tina. Keilo, le ngasau ngoa I peo ngafi. Au na le tua. Nanga lewa ia Yesu. Ele ngata o le olona I tuta, ngata olona I tua. Amen. So ele I tawina la Yesu lona tina, olona tina. E na ia wala au I lona tina fai mai se nai. O lau tama. Amen. Sa noanga lona tolu na Yesu Ia lela avatu. E lima fo whapupu. O lewa. Wa o Yesu I le o onga o lana misiona. A o lea el watu a sion tina. Amen. Lea ua o le taimi o le a whaasataro ina ai. Mama liwa I lunga o sataro. A o lea e tu ato e amasion tina. Mea mua, Mary stood by the cross. Ua tu lata atu Maria I le sataro. Amen. Po le ale matui ma le tele o mea tangata na whai lana tama. Ele ai se upu.
Le ai se tala. Aina, na ia muli muli. Na ia alu e va ai. E le manao ea. E nā te tū la fua i lana tama. Lona lua. O le tū o tina Yesu i lalo o le tafu e o le sātauru. Na whātau nui na aile. Perfetanga tangata o Simeona o lo i le luka e lua o lon whai upo e tolu. O le mea le loto o tina o Yesu. Ua o ia te ia le tinga. Ua o ia te ia le matui tui o mea tangata le ua whaila na tama. The pain in her heart was prophesied by Simeon. O le tinga sa ilona loto sa profeta mai e Simeona. Whaina sila sila e whai upo e tolu o le luka lom ta upo e lua. Melona tolu. Christ called her woman, not mother, because he is Lord. At that time. O wala awe e sulon tina senai. Whape atu. Whauta o lautama. Christ honored his mother by saying that she would be cared for. Na whama maluina e sulon tina ilwa ayatu ia te ia. Alea lai kukua kwa ima le so o alofa ina le por kama le o John. Mea mua te wa mix up. Mary stood by the cross. Ua tūla talata atu Maria sa tauro lona lua. O le ti ngā sa ilona loto sa profeta mai e Simeona. Whai ona whai tau leo tele mai sesi le luka na e lua whai upe tolu whamon moli. Whai upe tolu. Amen. Mal whai upe lima whamon moli. Amen. Yeah, so. Amen. Me mua ua tūlata atu Maria sa taro lona lua. O le ti ngasa i le loto o lona tina le sa profeta mai Simeona. Tolu. O wala awe Yesu lon tina senai, whauta o lautama. Na wha maluina Yesu lon tina ilwa ayatu ia te ia. Lea na ia ta pena il tangata leo Ioane. Ua ave Ioane ia Maria ilona ainga. John took Mary to his own home that hour. Nga umalona fetalai atu Yesu i upuia ilon tina ma le so alofa ina lea. Ona lo leo Ioane ma Maria ile aingo Ioane na ulu fale atu leo Yesu i tu lapungi sao le tinga mo ata tauang sala leo wala talata amene e ona fa mafa nei tai au ia tuli lau ai tuli lau mafa fau nei tai au toi taimi the last hour amene wai ai. O le upu alofa, a word of affection, sava ai ma le alofa. A le afo le tua to Maria ma va ai atu lantama. Na va ai atu ma le alofa. Amene. O le ale atale au mai mo tatou. Tama, teine, au ane ingalo ia te oe le fo i le alofa o lo tina ia te oe. Pei ia o le tina o Yesu. Amene. Au ane ingalo ia te oe o lo ta pena e tina mea uma mo oe. Po le alo whaalonga taha, le alo uleanga, o a mea tangata hoi kamwhai e whaaleanga oe. O a mea tangata e tamwhai e tū o i lalo. E tū alo tina mo oe. Upu alofa. Whaauta o lautama.
Whapea tu fo Yesu I le soo. Whaauta o lou tina. Tama, taine, tausi lo tina. Amene. Aua e te mai lo tina. Aleluia. Amen. Aua ne o tātou maua lo le poto, maua le atamai, maua manuia, maua me lelei, o na ngalo ai le ia te oe ma whaatau waa ia te oe lau wa ai I lou tina. Ai whamea, e le ngata ina ona Yesu, ma wha mamaluina Yesu lon tina. Langa ngai e le purpose ngā kukua I mali so ole I whaatasi mali tina o Yesu. Mea Yesu Ioane, tausi ia te ia, pui pui ia te ia, lavea ia te ia. Langa ia, lai ti ngā lona lotu. Au sis popo, ia le laka kome. Men, au sis popo mo tina lita e au. Fala poa, fala poa. Amen. Lona falu tato iai. Mai tau mai, taimi tula lata o Yesu. E toa lana manawa, ma tai o losu mal fitu, fasu mal ono. E wa maton tato me, fasu mal falinga ngaka I chonse na ngafi. Ia lewa amaka onka ko wo ko ke me maliwa Yesu. Eli, lama sapatani. Lo atuai. Se ale mea ua e tu la foai mai ai a te au. Amene. Ai sila I salamo e lua suma le lua. Ina ua tuli saulo I tangata o ta vita. Ai tangi ta vita I le atua. Ma whape atu I lona tamaa. Lo atuai. Ai se aua e tu la foai mai ai a te au. It's a fulfillment of a prophecy. O le whaatau nuina o lea. O le perofetanga. Si pei an tala no au na letu. O mea uma tu o whenga inga tuai. Le whaatata mai le whenga inga fou. Ma whaatau nuu ai le whenga inga fou. Valo anga ma perofetanga mai le whenga inga tuai. Te mantua fo le tangi al tangata o se te whanu. La e tatalo, tau ai atu I maa. Ai whai mei a le tangi al tangata. Malana tala ai le I uma lana manawa. Le atua, o te tuina atu lo neia nganga I a te oi. Oi aonga upuia. Yesu. Ua taunu. Ua maea, ua whaile nei mo oe. Mea mai le amatanga se ia o le whai unga o le tuspa ia. O le whaataunu unga, o le maliu, tanu mia, ma le toe soi fua manu malo mai o le tato walii o Yesu Keriso. Mai la ia o le, wala aua Yesu lona whai lunga o le satauru. Iona toi taimi, maona tinga, langa lai ola I le tino. Lo atuai. Ai se aua e tu la foai mai ai a te au. O upu o le tinga. A word of anguish. Matthew 27:46. Amene. Taimi lea. Pai fai tau le tala. Fai mai na whaapongi sa ina I le tua le au te le taimi lea. Leo wa amata ai tu la pongi sa I tolu. O le tātou li I whaola le antala no ai tonse na ngafi. Amene. Mai le tu la e ono. E anga I le tu la se fulu ma le lua. Sorry, I le tu la iwa. A o le se fulu ma le lua le anga I le tu la tolu. Na whaapongi sā I le tua. Pei o le malama o lo ai atu I whafo. Amene. Ai sea, wala ngona mai le langi. Wala ngona mai le nofo ali I o le tua.
le alanga, le tangi, le vala au, lau tamai, lau tamai, ai se au e tu la fwai mai ai a te au. Amene. Lo uso nei tai au, awane ingalo ia te oe. Ai fia wala au lo atua. Wala au le atua. E whafonga ina e ia lau alanga. Leanga lewa umo na wha. Whai tau ina i tātou. O umo na te tongi i tātou tau. O upu o ti ngā. Amene. Na whapongi sa ina e le atua le au i le awauli. Ele imanu malo le oti a keriso. Ai o keriso na ngawa i atu ma le loto i ai. Aleluia. I tātou te iloai. Ua tula fo ina Yesu e lonta ma. Ona wa. Ono tātou. Ono tangata na whaia meleanga ia Yesu. Ono tangata na whaaleanga ina lona alo. Wa tu la foa i ai le atua. Wa le sila mai ai le atua i lona alo. Wa le sila mai ai le atua i lona i tua. Ai sea, ono oe, ono oe, ono au, ono i tātou, ono lalangi anga sala. Amene. Hallelujah. Eon fai mai tu spai au au le oti. O le totongi leo le angasala. Au le ola e whawa vau o le mea fuai fuaina lea mai le atua. I lo tātou alii o Yesu Keriso. O le alo wha moi moi ola. O le alo tātou wha moi moi o Yesu Keriso. Ale ai Keriso e le mangalo lau sala. Ale ai Keriso e le mwhai lau woi le manuia e whawa vau. Ale ai Keriso e le mwhai lau whailoi ma lau tamaa. The wages for our sins was death. And this tells us a separation from God. A servant was forsaken. Wa le taimi wa tu la fa ye le tu ona alo. Ono le sila mamao. Ono la tape nanga mamao. Le lalo langi le ta oto mai. Hallelujah. Ai ngalo na lua. Wa failo mai le pongisa wa tu la foina le tua keriso. Au nata ete malamalama o malamalama. Ai le yone mua. Fai mta mua fai upo lima. O le tua o le malamalama ia. Ai o le taimi na wala awa Yesu lonta ma. Ai tu la foina le tua lona alo. Ai whapongi sa ina le tua le au te tea. Ai sea, ona o le lalolangi anga sala. Hallelujah. O le nei foi le fe au na mātou whaalongolongo ai, mai a te ia. O mātou whailoa tu ai foi a te autou. O le malama lava le tua. Ai le ai lava se po uli a te ia. Ai se au o whapongi sa ina ia le tua. Le au, le malama. Ono le sila mai a te oe. Ono le sila mai le lalolangi anga sala. God is light. God is so holy that he hates sin and cannot look upon it. God left Christ all alone to bear away our sins. Hallelujah. Hallelujah. It's a tawana otil tangata. It's a tawana o Yesu le taunu unga o lana savalinga. Ina ia mangalo le tangata. Ina ia tatongi le sala le tangata. Amen. Hallelujah. Sapkuka mua fai upa sumaltolu fai mai. E sili ona manino o fufonga. E te lefi sila i le amio leanga. E le mawhai foi ona e sila i le anga sala. O na atura i o le atua. A tātou whaalongolongo i ai.
Ale wa o le taimea, e li liu e se ai fofonga o le tua mai lona alo. E te le pia sila sila i le amio leanga, e le mawhai foi on e sila sila i leanga sala. Aia, ua mawhai o nga sila sila mai le tua ia te oe, mai tātou uma, ona o lona alo o Yesu Keriso. Se a ea le mea e te sila sila ai i e o whai amio leanga, ma e le fetalai ino fasiote le tangata anga sala. Le tangata e sili ona a mio tonu. Amene. E matuapa ia lava le tua. Na te ino i le anga sala. Ma e le mawhai ona wa ai i ai. Amen. O wa ai a maltoa il maulea. Wow. Afa pea au te fia e whaile mea lau ke lau te loa e au ia e whaale tonu e au malau vaa malau atua whaale tonu e au malau savalinga e leo mawhai ona sila mai le tua ia te. Amen. Mea lona tolu na mawhatia o ia i le toa saa le mawhaatu salia o le atua ino i le anga sala. He suffered the undiluted wolf of God, a sin-hating God. Amen. Aisea. Tanga lefe mai na uma mo fa upe ono. O ai se tu iluma o lona tosa. O ai foi se tu ilunga pe a tupu lona mae a. Ua sa atu lona toata mai e pe o le afi. Ua fulusia papa e ia. God is just and therefore must punish sin. La la to tong yo lang sala. Woti ai tato wali. Amen. Ele I fasauina ele tuolo na lava alu. Ina ua la tau ile tūlanga o le tangata anga sala. Amen. God spared not his own son when he hung in the sinner's place. Christ was made sin for us. Ua avea ai ke riso mga sala mo I tātou. Lua konito lima fai upoes lua sumatas. Ua o ia na le iloa le anga sala. Na whaia le e ia mga sala. O le sui oi o I tātou. Ina ia avea I tātou ma mio tonu. A le atua iate ia. Amen. Taimi lewa, watu la fwa ia le tuolo na alu. Na taia o ia le tua mawhaati ngā ina. Amen. A tātou wawa aile, whaupe whāle, Isaia 5 sumatolu. Maia, e moni wana tau ave o tātou, o upu o tingā. Mana tau ave o tātou whaanoa noanga. A ua tātou manatu, o ia ua taia, ua fasia ele atua, ma whaati ngā ina. Aleluia. A wenga mua sumalua se mea mama ea le nei a te autou, o to uma o e ui ane I le ala, I nā wawa aima ia, ma ia autou I loa, pe ai se ti ngā e tusa ma loo ti ngā, ua o ia te au, ua whaati ngā ina ai a ua Iova, I le aso lona to o sā matu a tele. Hallelujah. So Christ was made sin for us. Ua avea ke riso mga sala mo I tātou. Paenga muli. Christ willingly suffered as our substitute. A fina ngalo malia ke riso e puapua ngā tia. E whai masui o I tātou. Amen. Nawa e sila fiele yone tolu suma leono. God is love and therefore sent his son to be our substitute. Whai masui o I tātou. Wa ua whape a lava. Ona, Alofa, love.
God is love and therefore sent his son to be our substitute. Wau whape a lava o na alofa mai o le atua i le lalolangi ua. Ua ia au mai ai. Le whaola, le alii, e whaima sui o i tātou. Amene. O whae e iova i ona lunga lea mi o tonu a i tātou uma. Praise the Lord. Kai upo i ono le Isaia 5:3. O i tātou uma o i tātou uma se i tātou e ua taitaina pei o mamoi, ua taitasi ma whaasanga i lona lava ala. A ua whao ia te ia i ova lea mi o leanga o i tātou uma vai. Amo uma Yesu. Tau ave uma Yesu. Mai ua taia o ia onoa o a tātou ang sala. Amen. Pei al tala le pangtale nga whaia Yesu. Whaia oi o le li. Whaola oi a te oi. Al mea monia. E ma whai te le. O Yesu o le atua. O lo ia te ia le mana e alu ese mai ai le sātauro. Ana ia nofo ai lungo le sātauro. Ona sa ia lofa mai a te tātou. Amen. Na tūla whaina ke riso e le atua mo se taimi. Ina ia tātou oli ai lona whātasi mai e whaavavau. Christ was forsaken by God for a time that we might enjoy his presence forever. Amen. Sau popo di ai le tua. E la uma. Malo le on sai. Fai lo chai, malo le on sai. Malo tala vou. Eu kom fai e fa pertani. El tatu a onga e ia fu se o nga mo o tou. Praise the Lord. E wha pēo on tātou sao, pe a whai tātou te wha tua nai i leo langa, i leo la tanga tele wha pēa. How shall we escape if we neglect so great salvation? Al tātou upulona lua, salvation. Sila le peru e lua na feu pe tolu fai mai. Pe sao wha pe whea i tātou pe a whaatamala i leo la tanga e matua tele. Sa mua i whetalai a mai e lea lii. O na whaamaonia mai lea i a te i tātou. E i lātou sa whaalongo i a te ia. How shall we escape if we neglect so great salvation? Whapea on tātou sao, pea whai tātou te whātua na il whautanga. Pea tātou whaatamala, pea tātou whaatala lei, pea tātou le manatu ma mawha i ai. Amen. E whai lau tau, whai wha lei lau whautanga. Māgai a. A ngā whai wasili ai, o a mai lau whautanga. Uso, whai wha lei lau whautanga. Le anga o le tū whawhea ngai o le mea lea. A le whaia whale lei lau whautanga. How can I escape hell? Whawhewheo na ou sao mai se oti. Amen. Praise the Lord. Yeah, e la Amen. Hallelujah. Ia, la tatou se atu le tona lima ia pupua fia inu Yesu. Ioane suma le iwa lua suma le valu au te fia inu. I am first. Le ale upu le momoli mai ia te tātou pe a fia inu tangata. Le ase la ngona e o ia te oe pe a o le taimi te ngā lala i lau fia inu i se vai. Amen. Hallelujah. O le ato i ngā tali o ke amen.
Aleluia. Wafia ai tātou a onga. Ai le kai ngā uma se wala au mai le au kuka. Au kuka, au angai wawe wala au mai. Aleluia, au sau popo viele tua. Ole upu ole mafatia. Ole upu puapua ngā. Ea ka fia ingungi, loko i o kalango ngā loka mafakia a. E ua ianga o ka le lava i le ono sai, le lava i le wha pale pale. I ua nge au palau vale a. Amen. I first. That's Jesus on the cross. Fia inu Yesu. I say, ono wa puapua ngā tia. Mafatia. Amen. A word of suffering. Na whetalai ka riso nei upu le taimi lava na aila na. Whetalai ngara le whakwa uma. Tu la whae. How can you feel when someone forsake you? Saisi na pele lo loto. Someone was so beloved to you, and that person forsake you, leave you. Awa uma na e promise ai. Wa uma na e toa tuli ai. Wa uma yai lau pei. Uma yai malpengsingi o lau ka avale. Hallelujah. Uma yai lau wola atoa. Wa iloa uma lau tangata atoa. I fully mai lo na tua yate oi. How can you feel? O i tātou te iloa ai, o nei upu, o lo whaalia mai ai, o ke riso o ia ole tangata peo i tā, tātou, Christ, or these words show Christ was a human being. Kia ingu Yesu. Amene. Tol mea lea, aua te tu la whaai lo whautanga. Aua te tu la whaai lo Yesu. Aisea, langa a whai te langona fo i Yesu. Whai te mafatia fo i Yesu. Amene. A whai te tu la whaai a te ia, e tu la whaai fo i ia, iate, oi, iatea. Amene. So ole fia inu o ke riso lea, ole a fianga lea ona puapua ngā, ile vevela o le toa sao lea tua. Oka smana ia. Christ first was the effect of his suffering in the heat of God's wrath. Whetalai ke riso ia upu ina ia whaatau nuu ai lewa loanga. See, everything was prophesied. O mea lava na whetalai a Yesu lungo sa tau. E whaatau nuu ai, pero whetanga. Salamo yono sumala iwa whai pue luatas. Whai mai, na lātou a vane le mea o ona e whai ma umea ai, wa ofia inu, o na lātou a vane ai lea o le vineta o te inu ai. Amen. I whai tātou te iloa ai, sa ono sa ia, sa umia, pena ono sa ia ato o toi ke riso, lona malosi whaale tinu. Oh, yai fo ilungo sa tauru. Amen. Christ was in full possession of all his physical body. Amen. E malama ke riso yo tatou maftianga. Wewa aile ma ngai o mele. Hallelujah. A servant was forsaken. A servant was rescued. Ole au auna tu lafo aina. Au lewa. Fama maluina. Lave aina. E malama le leila ke riso yo tatoa. Mafatianga. O amai lau lotu.
Ke lengi loko mafakia o yai nei tae au. Don't worry. Christ knows. Christ understands. Ai sea, leanga sa yai fo o yai tino. Amen. Lona ono. Ia. Upu ua. Iane suma le iwa tolu sfulu. Ua taunu. It is finished. Ole upu lea. Ole upu ole manu malo. Ua taunu. Ua maea. O faile nei mo oe tama. A word of victory. Upu ole manu malo. O nei upu na tautalangia ke riso le taimi. Na ona talia ai lea. Le mele ko ha umaunga. E on saunoa ia au na le tua. Ele i fia manga o Yesu. Ai ngā tau nuua. Ona o oe maa o maltangatang sala. Amene. O nei upu na tau talangia Yesu le taimi. Na ona talia ai le vineta. These words are spoken immediately after Christ had received the vinegar. Elena o ni upu o se tangata ua oti whamaturo. Po ua vai na soifua. O le whataunu unga o perfetanga. Amen. Mai a Yesu, lo utamae, ua tau nuu. Father, it is finished. So ele I fieingu la Yesu onga o fieingu. Au fieingu ele ngata o le whataunu wino o le waloanga po perfetanga. A o le mafau mai fo I tangata ang sala. Ia. Amen. Upo le manu malo. Mai lena. Fa mai aina le ngaluenga na ia fio mai ai le lalolangi e fai. Amene. Si le lau kanga e whapupu atu. E fai asi malolosio upu ia Yesu. Ua taunu. Ua maea. O ua uma. Ile ngangana faa eleni e tau o le tele-telestia o tele-telestai. O lono winga o se mea ua uma. Ua maea o na fai. Lea lai fai mai Yesu ilungo sa tauru. Ina ua uma mea uma. Mai ai lona whanau mai se ia o le taime maliu ai. Ma o le amaliu ai. Ua taunu. Amene. O lunga I. Leanga wha soa I au na le atua. Ngava esa I le atua le maa. Ngava esa I ke riso le mativa. Ngava esa I Yesu le amo le polonga. Ngava esa I Yesu le mea uma. Hallelujah. Esa I Yesu o tātou avenga. Ava esa I Yesu o tātou angasala. Ava esa I Yesu o tātou soli tūla whonu. Amene. Ua taunu. It is finished. Amene. Kei lole si me matau tia ngava esa I Yesu ilunga I lan taunu angalea. Esa I Yesu o tātou tuanai. Amene. Hallelujah. Olono winga. Au tātou iai nei vai tau o whamna tuina. Ole maliu o ke riso malona toi tu. Ele kaunga I koe ka office se tuanai. Ele kaunga I koe mafau se mea leanga na whai stangata I ate oi. Ele te tauna e toi ta office se mea. Ele o mawhai onga release ele whamangalo. Amene. Wa te tauna langona I tātou le alofa na langona I lunga. Ole sa tau o le tātou li. Leanga whai mai Yesu. Lo tamae whamangalo. Wa uma ona puapua ngā I lunga o le sa tauro. So o le sa tauro o le taunu unga o mea uma. Aisea, peang whaaso au nā lea tua. I le whaasa tauro ina tangata I lunga o le maunga, o le anga, ma le tū whaaroma. E mai e le maa. Bring shame.
Aoi langa whaia le. O Yesu. Mai le a Yesu. Ua tau nuu. Ese Yesu le maa. Ta lepe Yesu mea lava ia. Amen. His suffering on the cross was finished. Wa uma ona puapua ngai lunga sa tauro lua. Wa uma ona whaatau nuina waloanga uma e whaatatau I lona maliu. He finished fulfilling all the prophecies concerning his death. Ele ngata lao le larolangi ang sala. Al whaatau nuunga o perfetanga lava. Amen. Wa uma ona ia whaamaliaina le whaamasinonga tonua le atua. He had finished satisfying the divine justice of God. Al mea muli ua maea le taulanga mo ang sala. The sacrifice for sin was finished. Amen. Mai le peres fulu vai po sulman lua. Peita iane o ia. Avatua e ia le taulanga e tasi mo ang sala. Ona nofo le o ia le tu tau matau o le tua e whavavau. Tango e whamau lalo ngā mau mānaia. There is no more offering. There remain no more sacrifice for sins. Wale toi iai se taulanga mo ang sala. Ai sea, langa lewa tau nuu ai perfetanga. Fai mai le tustala e peru peita iane o ia. Na avatua e ia le taulanga e tasi mo ang sala. Ona nofo le o ia le tu tau matau o le tua e whavavau. But Christ, our special priest, offered one sacrifice to take away our sins. He did that once for all time. After that, he sat down at God's right side to rule with him. Amen. The price for sin had been paid in full. There is nothing to be added to it. God is satisfied. Are you satisfied? Amen. The last saying of Jesus Christ. A word of contentment. Luka e lua sfulu fai pe fasu mo leono o upo le loto malie. Ua toi ma futa fa atasi ke riso malono tama. Christ is again in communion with his Father. Na tofo ke riso leoti and a maliu o ia matui na atu ia ao lono tama. Christ had to taste death and he died. Na tui na atu ke riso lona soifua elei ave sea mai te ia. Christ gave up his life. It was not taken away from him. Amen. Fa mau fa tato mau ia Ioanes fulu fa pues ful fitu masu valu galue ngai fitu mal lima su malaiva fa umma tuai al tato sesel neita au ngai mel tato team fa molmole mai le Ioanes fulu su mal fitu su mal valu o le mea le alofa mai ai le tamai a te au a wau te tuina atu lo wola ina ia au toi au mai ai ele ai se tasi na te aveseina ia te au ai peita ia o te tuina atu e au lava o ia te au le pule e tuina atu o ia te au fo i le pule e toi au mai ai ua o maua le nā polo inga mai lo utama aluenga e fitu lima sumaleiva ua fetongi fo i la tau ia se te whano o wala au o ia ua whape atu leali ie Yesue ia e talia mai lo nei anganga. Amen. It's a fulfilling of prophecies. O whaatau nuinga o waloanga. Wofo ina mai e ke riso lona ola mo I tātou. Christ willingly laid down his life for us. E se me misia te oe me ia lela wha uma tol tātou session. Me mua mua ua ofo ina mai e ke riso lona ola mo I tātou. Christ willingly laid down his life for us. Lua, sa ia ele atua le veli o le malu malu e whailoa tuai, ua mae ale ngā luenga. God
tore the veil of the temple to show the work was finished. And the last one, o le vaenga muli na tatalaina tunga mau e whaalia tuai le mana o ke riso i le oti. The graves were opened to show Christ's power over death. Ele mo ine o fonga nei tai au. E tu sau whaaftai ata maa. Toi usu mal tātou pese lea. Ia ona tu ina atu lo lea I lana au auna. Ua taunu. Ese mai e tātou ainga nei tai au. Glory, hallelujah. Ta Yesu le taua o e tauina mo I mātou aftai le totongi o le angasala aftai le wola o foina mai aftai le whaolatanga ua taunu le ase mea o lo ta ota I lo finangalo le tai au si atuai lo lima I lo atua Afape atu lau tamai Alofa mai a teu Hamangalo mai a teu Afape atu ai Baptai Yesu Tu atu lea mnola na uauna Tonu le o tātou whalongolongo umai le awhionga le tua. Tau talania lana waunga nei tai au. Toi taimi o Yesu I lunga le sa tau. Au whalongolongo nei tai au I le aonga. Sei se mea tā ua lava ma se mea manaia. Sa tala noa I whai aonga o tau fia lava nei taia. Le vao Maria ma Yesu. Le loto le meo le tina I lana tama. E whatu sepe o le loto le atua I le tangata soifua. Alofa ia Yesu mo na langona o ia ilunga le sa tauro. Au tilo tilo mai lalo ilona tinale tangi atu. Ai ta alofa fo I langona o Maria I le alofa I lana tam. Ai le aise upo e tasi na tali ai tangata na lato whasawa ia te ia. Ai na muli muli ia. Muli a Maria. Ele I whaafiti lo na lofa I lana tama. Le loto le nao te mana o tu oilo loto. La ngona sa ya keriso. O le mawhau whau alofa o le tua.
Samena laina fai mai Yesu se nai. Ioane fau tolo tina. O ilo Yesu o ilona taimi o le tua tua. O taimi o le whaeaina. O taimi o le whaamaluina o le toi fōi mai o lona pūlo o i o le atua. Toi fōi mai o lona mamanu o i o le atua soifua. Ai whaafitai a Maria malona loto tau muli muli. Na ia langona i le alofa. Whaale atua. Sau whaafitai le atua nei taimi. Tu sai malana fionga sa tātou whaalongolongo iai. Sau ne leo lo loto i lesi tātou whaiaonga o muli muli mai. Sunga le whai au ia tai sia visa sio. Ia leo le laso mai mat whaiwina le tātou. Tātou sesen lo na lua. I nei fo iaso. Whaafitai le atua no mātou to mā. Whaafitai tele le li lau upu sa mātou whaalongolongo iai le li. Talo le tua whaawa wina pēlo wanganga le li le nei māwhtanga. Ua nei mawai a te mātou lo mātou a li. Mātou mawina lo mātou whiawhia whaalongolongo i lau a whiong. Wai le toi maua fo i le tua le nei taimi manei a wanoa. Mātou te le toi au maua fo i le tua ni taimi whape nei. E a oa wina i mātou i lau upu malawa whionga pa ia. Ono Yesu o mātou wala awa toi nei amene. Awa spatpati mo Yesu nei. Ia, whaafitai tim. Ia, la moa le awa noa sunga whiwhau ia taisia. Ia, o tātou paenga muli muli le o tātou iai. Ia, ona tātou o lole tātou momoi. Tai lau sunga pasta mo le avanoa. Tai fue lau sunga Mike. I le mata upu matango fie. Iai tala o ngā tai whale whapea. Ao inga sa ili le atu mua. Ona whaapea lea o le sa awhia le tautai. Au we ta fia pale. Au we ta fia pale. Ai a maua masisi. Le atu mua. Ona sisi le mal whaitete. Ipa u ona whailea masai o le ai ngā tautai. A tato maua le whaautanga ia Yesu Kiriso. Ina ia avea o ia e whai mali i mwhaola i o tātou olanga. Ia tātou talia ma le poto. Ia tātou talia ma le loto mo lalo. Ia ia i tātou le ono sai o le file mu. Awa e mamau le ala. Tātou talanoa i tātou mawhtanga nei aso. Whai mai e mamau le ala. From Genesis 3:15 to Malachi. Jesus traveled. And there's a reason why. Ai whaamtala atu el tala. A tato iei la so se maliu e whai. E iei a taimi whapenei. E ole winga tato tau mai ai.
Tātou e o whai leo leonga. Na maliwa na fi Yesu. Purpose mo tātou le aso nei leo leo. Leo tātou whalonglongo i upo le atua. Whaptai mo po kalame pasta. Leo o tātou leo leo ina le aso nei. There's a reason why. We exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. Le fai tātou leo leonga. Oh Lord, we exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. Oh Lord, we are Pese mai ai vi ia oe. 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 Thank you, Father. Mātou leo leonga mo oe. Mātou te pese pese i o viinga. Mātou te tala noa i lau upu. Mātou te wha manu i lau upu. Mātou te talo i na ia whapeo na ia i lau wha unga i a te mātou. Nā tia o tangata e whatau waa ali ali oe. Maua se ai o le nei aso. Ona o Yesu. Amene ma amene. Ia, natu le nau o umon whawhilo ia tule o na le tua. Mike, ia e o le atato o sa o le tatum ta upu nei tai au. E ai le fim whapea o te manatu fo i lele. Ia o hau le langa ang kuku al masima le wale o umar kuka. So se kuka e muli al masima. Lona winga ea, ele umi. Amene. I want you to write down your notes, youth. Au ngā mo oele nei camp. Amene. O le theme o te whiatala noa i e se foi. O te whiatala noa i le kenese tolu o lona mata upu e sfulma lima. Genesis 3, verse 15 e mau mai el tatou fasoa. O le theme o tātou le asole nei e whapea. The promise that sets us apart.
Kusi la lolau theme, it's ta ua mo oe. You know, o awa noa nei, e sile ta ua, ai le whaingo fie. Amene. O le theme, the promise that set us apart. Tato whaitau uma i al ke ese ngā koru whamole. Tolu ke nese, o lona whai upu es fulma lima. A maua lau tusi. Ia, whaingo fie i au tato ngal pauangal whai upu. Amene. Whai upu es fulma lima tato whai tau whaatasi iai, ia, Amene. Ole whai upu lea. E tāua mo i tātou onga. This is the reason why we're here. It's the promise that set us apart. O se promise le tua, ai leo ka kong whai ai, ngā whai le ngata. Ai se anga whai ai le ngata, onga o le whai unga o whai le tua le ngata. Ai whai maila i o le whai tau, e whanau mai, o lau whanau, malana whanau, lo tala no le whawhine. E tu i momo ina. O le promise le tua ngaka. Whangau mai kama e ku i momo la ulu. But o le kama whangau mai ai, that's our promise. It's for ourselves. E mō tātou. Whai mai kuspa ia, e whanau mai, o lana whanau, o lau whanau, mo mua le kua le whangau al ngaka. Whai mai, o lau whanau, ma le whanau al whawhine lea, so e lomo le upuwha mai, e toi mo moina lo uru. The promise a lea kua, e ke oki. Our end result, it's our blessing. Amen. O se whaamanuianga mo ohe mao, ai lela a ku mo moile ulu ngata, ai sea, easy reason wa o ia leanga mafuai le whale tonu. Amen. O mna o le tua, e ola kākou i le lalangi ngai i manguia. Ai o le result o le plan of, change of plan, o le melanga kupu le chapter 3. O inga sui a toa i alea, le lalolangi. Sui ai le mentality o lalolangi. But people don't know because they lack understanding. Kako uma. Kako uma. Tatou te le isu e ai ma whaitau i ai ma define le whaitau. O lau whanau, mua mua ngaka, ma lana whanau, whangau al whinge, whai mela ia. E tu i mo inga, le ulo lau whangau. O le mea ngā mo oe, a le mea kupu mai i whangau al whinge lea, whai mea ia. E mangui ai tatou because of me le ka karango ai, le ka ke ngere camp o Yesu. Amen. Longa maliu. Longa maliu lea. That's for us. But for the snake, bad snake, amen. Ia mais pakpaki. Ia vai whaingo fia, le la kul masima, umalo masima. Wala au malo mala au kuka. Ia ka koharu, amen. Mai ol kusilo kingese. Olo whailo mai e fo le decision. Na whaia e le atua, a e ua iai fo i le mawhauwhau le atua, i le ngā luenga e whaia le tangata. O kusi leo kenese, inga o whaia le atua laulangi, sa iai le mawhauwhau le atua, e uinga le kangaka. Amene. Ua whaia le mawhauwhau le atua, whamai ua whaia le mawhauwhau le atua, le ngā luenga e whaia le kangaka.
Ole, ile mta upo lua fai upo sfuma lima. Fai mai, ona avele le atua le tangata ile fa tuanga o etena. Ma tu uai. On me muan fai mai le kua. Ngalui. Fai mai la ia, look after the garden. Fai mai la ia le atua, pule. Pule mangu, felelei, pule mangu vai fa, ma mea fetolofi. Mea fetolofi. Lea mea fekolofi. Ola ngaka. E ka kaunga pule a tamu. Langa lefa me kuspaia. Longa winga o ngaka, mo reptiles. E mo pili, mea fa peka mo reptiles. A lefa me, famali ele kua iai. Nga lua whakoanga, look after whakoanga, pule o e mangunga. Amini. Se i kako fast forward ta luma iai. Il ka malo le ongoa. Leu kal ngoi ngā ruenga, leu tatal ngoi ngā ruenga, whai le kua. Whai mai ngā whamanguia le atua ia normalan whanau. Amini. Whai mai la i o le kua. Be fruitful, increase in numbers, and fill the earth. Pakumula langi, amene. O values ia. O values ia mga luenga ia i. E kaunga ko whaongai te tonu o tatou ainga. E mawhai. O values ia lewe me le tua. O ka ua leo whakongunga le tua. The Bible, whakongunga fo ia le tua ia i tatou. Aua ki koe mangkua lo tunai. You were lost. Whaangalo umamea wa tea. You are a new creation. Whamai kuspaia. Ai kako mawhau I values ia. O le value lea, le value wa I le tua le ainga. Ai maise ai tātou ia wa whaola ina. Amen. O le value lea le o mai le tua. E ka kau o ngā kako whaangainga I te tonua. I te tonua tato ainga. E ala mai lea, le fionga le tua. Ameni. Kako ke apalainga fo la ia I tatou. Kako ia o a believers. Tatou ia wa tali tonu wa talia Yesu Kiriso. Ameni. Ai se al mea le inga whaatonu mai le tua mea ia I tatou. Kau whai e. Whaongala awala le tātou ai, le kau pepe ala ki runga le io I kai. E mangkua fo ile efesola e lua whai upas fulwhai mai, o tātou o ngā luenga aona au. O le mea fo le ngā value wai tātou e le tua. Ameni. O ngā luenga la ia au le atua, e ala mai ia Yesu Keriso, ina ia tātou whaia ngā luenga le lei. Laifa meil efeso rua fa ubusfu. Kako koe fo mai la ta tum ta up. Ile kenese mua fa up los fu mal valu. Fa mai le tua ia atamu ia fana fanau. Lua ia uluola ma ia tumu ile la lang. Kilo iai lau tusi lea wha mole. Kilo iai. Ma ngai ai o le mea lea langa iai le mea tā ua lo iai tonu I o te fia tala no ai. Whai mai. Ia whana whanau. Ia uluola. Ma ia tumu ai le lau langi. A whai mai le wha umanga ngai ai. Whai mai. Ia wha ato I lalo iai. So ia lau tusi on tatou whai tau wha tasi mai iai lea wha mole. Luas fun malvalu. Wow, molo tusi or kenesia nga momua fai upo luas fun malvalu. Mole. Tato fai tau fatasi ai.
ia whaftai. Whai mai, ia whanawhia, ia uruola, ia tumu ai lea. Lalo langi, ai whai mai la ia o whai upunga so, ia whaato I lalo iai. Whaako I lalo lea. Ile lalo langi. Tau whai fo lele help I tatou. Lea ngā le whai mai, ma ia tumu ai le lalo langi. Whai mai, ia whaato I lalo iai. Whaako I lalo lea. Ile lalo langi. Mataulia le whaatonu, it's a command. It's a command. O le whai kaula le whai mai ia whaato I lalo iai. O le whai tau lea, e whai loa mai ai, e sila fia e lea tua lea. Le mata upu e tolu whai upu e 15. O le whai tau lea le tau mai ai I lus 15 whai o le mata upu mua. O lo o sila fia e lea tua le mata upu e tolu whai upu e 15. Hell. Whawhiang sila fia lea tua. Awa fo I. God knows the end from the beginning. God knows the beginning from the end. Amen. Mea uma wa sila fia lea tua. O oe maa wa sila fia lea tua. Ai sea, ka kou o filfilia. O ta tau ia o filfilia. Wa I to tonu o le li o lea o lea o le whaotanga. Amen. Lea la efa merkus pa ia. Wamai, e sila fia lea tua oe. Ma sila fia ele atua oe ele I amataina laulangi. Sila fia ele atua le teimi e te sauai. Ma le teimi e te aluai. Amen. Lona winga e alu sesi piko wha o ngār kaimi. Langa ngat pauanga mea tātou te iloa. O le amatanga ma le whai unga o kākou. Ai le ilo le aso ma le teimi. Amen. O le ala e sila fia ele atua. Ile mata upu e tolu whai upu e 15. O lo o iai le me tupua I. Whai mai le command. Ia whaato I lalo iai. A o tatou fim. Ile mata upu lava le tolu whai upu e 15. The promise that sets us apart. O le promise le e mai le maka upu mta upu le tolu whai upu 15. Amen. O po le promise le ua tu ese ai I tātou. Lale wingal kala. Wakako le iai I le lalolangi. O oe, o lo o tātou I le lalolangi. Ai le mai le lalolangi I tātou. Amen. Whai mai le kuspa ia le whai ka winga le o le whai upu le. Whai mai ia whaato I lalo iai. Sila fia le lei le tua. Ina mka upu e kolu. E sui ai le plan. Amen. Ai sea. Omnipotent. O le atua e sila fia mea uma. Omnipresence. E iai mea uma. Amen. Longa winga. Sila fia le atua. Al kako fim la lea. Lea la ua o ngai inga kupu le whale kong. Ina mta upe tolu whai mai. Whai mai mta upe tolu. Ua sili fo I le ata mai o le ngatai manu uma na whaia e le atua. Youth, put mai please. Ina maka upu le kon. Lan me wala inga sili le poto le ngata. Singa mea vo le tātou tatanoa. I whamai, ua sili le poto le ngatai manu uma na whaia e le atua. Ia, man kua fo le ngaka le anga kupu e whale tonu le mta upu e tolu. O le ngaka. But why? Aisea. Langa ua kaukala le ngaka. E le ta tau na kaukala ngaka, amene. Langa fo I e le isia ngangal ngaka. Has no spirit. Nga whai e le tua le tangata I le laulangi ngai e le tino
ma le anganga. Wa ila le kio whamari kuspa i e pokoro ngaka. Whai mai nganga saua o ai. Sakangi. Le uka ko whai ngongeo ngaka amene. Sau sakangi. Sua lea le tino. Sua e se tino e ulu iai. E whaau ngae e sakangi. O sakangi le kakalongo i a Lucifelo amene. O Lucifelo le sa whaia vi inga o le tua. Ae ua au mai le kua. Kuli le kua ongo lea. Wha maulunga. Ua manatu e maulunga. E maulunga kuila e no whali o le tua. E lea lau ka ua ngaka e poko. But it wasn't a snake. It was just a snake. O le mangu. O le mea totolo lefa merikus pa ia. Mai o le mangu e kokolo. Ai ua sau Lucifero. Ulu iai kokongu. Ui mai ai. Ma whainga kaukala. Ai iliko lava ele mwhainga kaukala. Ele kaukala. Amen. Mea ngā a e vainge i ulu lo se ngā ngā leanga sika ngā ka fuile. Whai mai lola i o kako. O mai kakalo ai. Let's pray on him. Ea. E kuri ese lea. Lea nganga leanga. E lea ka kaukala i. But God has his ways. E lea pule kako. Pule alea tua. Ea. Follow mai. E moni na whai ele tua. O kala lea ngaka, whai mai ngaka. E moni na whai mai lea tua. Aua e te lua a ai. I le lao. I le fua o le lao. Whai mai finge. O la au uma ma te a ai ai. Ai o le la au e tasi o lo i tutonu o le whatoanga. Aua ne i maa ai ai. Amen. Mga kua le whai mai tuspa ia. Sakangi e sel poko. Whai mai la ia o sakangi. Lua te le oti lava. Le ua pelo. Ai sea. Langa e musu le atua i te iwa avea o lua manisi atua. E loa ai le leima leanga. Ia wha pero e vai manga ia. La ai la au. Ai loa. Amine. Ave ia atamu. Ai foi atamu. Lan mele ukupui. Ua wha mawalunga foi eva. Ua fefete. Ua manga o le authority lea. Ua manga o eva le authority. Manga o foi atamu le authority. Ai. Ele hei se meo o iai. Se mafau le o ia akamba eva. Aua ala ai. E whao le ngaka lea. Le authority. Pasta e sa o apasta. E whao le authority lea. Langa nga ave le tua iai. Ia akamu maeva. Le authority. Ua iei wha mawalunga tangata. Amene. O le ane mea kupu. Whai mai ua i loa la mātanga. Amene. Ua la i loa la mātanga. O le mea le ua whai e sakangi i. It's the same reason nga pushai le tua i lalo sakangi. Whai mai ua manatu i fo sakangi. E ka kaunga maua lunga aku le mea ia i lo le tua. Wa mangako e wha mawalunga le mea ia i lo le atua. O le mangako sakangi e sau i to tonu ia te ia. E kau o le iniquity. E se le leanga le mea sau kongolo roko e le o aku sau action of ai. O le ese senga lea. O le mea vola leanga kuri mai le atua. A le wa sau ia sakangi. I loa e sakangi le mea sau i lalo. Sau loa whai i.
I fail ai tangata. Amen. I fail ai kako. Last application mo tato. This is a long way. We have to be smart about things. Aua ke koe pole lo past. Langa kelo ka koe fail apa koe kilo lo past. Stay put. Langa umile awala. Think ahead. Amini. Kako mawawau me ruma. How? Ya lia. Kako guideline lia. Amini. O ila leo kupol fa fikaut. Winga te taon tato fa tete. Langa ke o mo ka ko lea. E mo ka ko e faina le loto tinga. E sui e lo character. Sui e o winga va ai makauri anga fai o e le tua. Ilonga image. Malonga likeness. E lo le leia o pe ika. E le leia o pe ai. Ye se me fa le ton. E wa makanga worry, panic. We got to learn from that. I learned from that the hard way. I learned from that. O le maka upu le tolu. Fai mai la I o le kua. Fai masingo le kua. Fai mai le tua. O te fa atupuina. Le hal mele o kupu. Le promise le la sau. That sets us apart. Amen. Le fei tanga I te ulu mal fafine. O lau whanau malana whanau na te tui mo momoina lo ulu. A oe e te tui mo momoina lo na muli vai. Amen. This is God's promise. It's affirmation e oki ngaka. Leo affirm le tua. O lo unga lea. Ai le tua tātou se o kako munguia lea. Amen. Set us apart. L.A.I. through Jesus Christ. Lea tātou taleno ai ma whamanatul vai asole nei. Amen. Whamaila e inga wa ai a kamulea. I le fuo le la au. Straight away, the Spirit left. Holy Spirit left. The kingdom lost the kingdom. The authority lost the authority. Whao sa kangi le pule. Whao umamea ia. Leo anga salai tātou. Amen. Whamaile Roma lima. O le nei wha pei ona o maile anga sala. Ang sala ai, ko kasi ak ngaka. Amen. Le anga sala ile lalolangi. Ile tangata e tōtas. O le oti fo'i ona o le anga sala. Ona o mai ai leo le oti. I tangata umalawa. A wā ua anga sala. Skamai me angkupu chapter 3. Aya a fear umai kako. All of us. Amen. Umai ona o le anga sala. Fasili. What is sin? Mangaya fui kalkal ngoi sia mea. Mau akong fui. What is sin? Ole ale winga le upuanga sala. Ia ole tele o tātou e whapea. Ole uskai sao. Ole wika sao. Ole upolau vale e sao. Ole anga sala nga. Afe mesa ole anga sala. Saulo loto. You have a decision to make. Ai kele I whai ale anga sala. E iai lava lau whiwhilinga whai. E iai lava lau whiwhilinga whai. Whai maile kua I le li leo kaingo. Vai. Ngale kangi marikoko o lo uso. Nga kua wangole atua iai. Ia kaino. Ai le whaalongo. O kākou. O le anga sala. If you look at sin. Kusa o le condition o loa. O lo soul po lo roto. Because o oe whaia lea.
le whai unga. O oe fili, whai e le whai unga. Ka kou uma. We have to make a decision. Amen. Aua ka kua ia sakangi. We still have to make a decision. E kei lo le leia langa lau mela la whai. Ai whai lava, ai sea. Lo roto. Sin is a condition of your soul. Ale leilo loko. Langa ua foi lau aunga. Langa ele pule le kua lo loko. It's true. Langa wa umana mai le atua lea. Le loto faitalia ia itatou, ia akamu maeva. That's why they made a decision. Fai la ua fai unga. Fai la filfilinga, fai lola fai unga ai. E whapea tatou. Ai eise me ke vai aku foi le. Ngo foi la ma fau. Langa oe fai unga. Pe ngaka ku. Amen. Le ku polang sala lea. All because of the free will. Awa kako ka alo kako free will nga mai le tua. Ai sea, o le alofa nga le tua ia te oe. O le free will. Ai manga o le tua, e te whai taula na tuspa ia. Ina e malama ia te ia. E whao ngā ia i le free will. Po le loto whaitalia na ia au maia ia i tātou. Amen. So, e mai lava la ele ke nese tolu fai upasulima. Se e yo ele tusio malaki. O loo iei te tonu le promise lea. Lea tātou talanoa ai. E mai lava i le tusio malaki. O loo iei lava le promise lea. Le fai mai, e umil malanga. Langa e umil menka milo le promise. Ameni. Kusi lava le whenga inga tuai. Po o ai lava le tusi tala. Po o ai lava le kuskala. Po o ai foi le tusi. Po o le amatanga. Po o le whaiunga. Po o ngā tonu. There is a connection to the promise. Ai sea. Nanga foi all of us of the Old Testament sai ai sa wha malu ele ngang pa i o le tua. O kusikala umang kusial kuspa ia. Sai iai le nganga pa i o le tua. Mai sa wha malu ia te ila tau. Ile tusi ingol kuspa ia. Amen. Every offer. E mafu ai sea. All because of this promise. Ile kengeses fulmalua. O le promise lea na tu ua i Abrahamo lo na nu. Ai a ngai i fia. A ngai i le mea nate le iloa. Le kau kalango ai prophesizing. Le se kalango ai au whainga luenga. O le mele anga whai ele tu ai Abrahamo. Abrahamo. La kala Abrahamo whai ei. Church. Whai mai, ia tu ua e oe lau nuu, ma tangata lau nuu, ma e malau a inga. Ai alu le mea o te whaasino atu ia te oe. God never told Abraham se ngō se ngu. E le i whaai loa e le tua ia Abrahamo se ngō se ngu. Alu i le mea o te whaai loa ia te oe. Amen. Aisea. Langai manga o Abrahamo. E manga o le atua ave Abrahamo le mea e iai le promise. E le iloa Abrahamo lon vala awina. A e fai tawina ne fol kingese kolufiku fai upolusu malfitu. Fai mai uso Josefa. O maia ina tātou whatawina o ia Isa Maeli. La ainga o Isa Maeli. Amen.
Ai aua leo o tātou lima ia teia. Ele kei au mai le tua i Samaeli, le ainga lea i Samaeli i le awala lea. O le mele i ai le vangu lea. Le mele nga kuwa i kong. Le lua lea. E nga oso sao mai ia i Samaeli ai sea. Langa lea i le promise le tua i tonu i. E ave Iosefa ai kupito. Langa i ai le onge. E iai le onge nu. A whainga le aingo, a whainga le aingo ia kopo i le onge. E le au le promise le tua. E le au le promise. Ai vai, this is just the beginning. Ngara mukanga lava le, afa whewhenga inga tuai ato. Amene. A kako ke kilo ia ruta. Whamai whai upa sumole ongo ruta. Whamai. Aua e te whinau mai ia tau. Lai whai anga omi. O le mea e te alu iai, o te alu iai. O le mea e te nofo ai, o te nofo ai. Whamai la ia me mulmuli. Whamai. O loa tua. O loa tua. This is the promise. Amini. O le mele o tau talai, o whaanga nganga inga ia lea tua ruta. That's the promise. For my ruta. O loa tua. O loa tua. Prophesying. Aisea, langa o ruta o lea, o le grandmother Tavita. O sao e pasta. Grandmother Tavita. Tavita lea kupu. Amini. Ai, o le whawhinga o ngu ese. Kako wawain me leu ka milo le promise. Amini. Langa le whai mai. O se awala e umi. Amini. Le ali mai i le promise. Amini. Ai. Kalangoa fo i ai. Whai salamu le promise. Tala noi fo tani eru o tolu, fitu fai pusuma tolu le promise. Ai fai mai Isaia e iwa fai upo ono. Awa ua whanau mai mo i tātou le tama. Ua fo ina mai mo tātou le atali. Ai lona ua le malo. E ingoa fo i o ia o le sirisiri ese, o le fai pule, o le tama o le whaavavau, o ia o le file mu. Wai le ua o mai a Isaia. The promise. Amen. Whai mai, a whangaur kama. O wā ua whanau mai mo i tātou le tama. A whangaur kama, wha ingo ia Yesu. Ai aua ko ke pole, o te awina atu le atua. O te awina atu lo'u atali. O te awina atu, aisea. Anga ngaluenga lea le tā te whapenei e lea son nei. Tātou camp, tātou te whamana tuina, lea le maliu mo le toitu. A lea kako iai pe le leo leonga. Amene. So we use kako leo leonga ya, tātou te tala noa, hai le upu amene. Whai mai le promise o lau whanau, malana whanau. Lea ua tala noa le promise e tui momoina lona ulu. A lea ua tala noa le ngaluenga lea na whai keriso. Lea sa tātou tala noa i aso e lua. Amini. I lunga le sa tauro, it was Jesus' passion. It was his passion to win. But to win, he has to die. O le passion lea Yesu lunga le sa tauro.
ia oti, ia maliu. O e ma. O le ale ko inga passion. What kind of passion is this? Amen. Ina ia tatou manu malo. That's his purpose going on the cross. Amen. Fai mai leo ane tolu o fai upasuma leo no. Kako fai kau uma ia awa o fa pe lava o na alofa mai o ia ile lalolangi. O lea alofa. Amen. Wa ia awina mai ai lo na alo e toa tasi. Ina ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia. A ia maua lea. Le ola e whavau. Awa o whape lava lo na alofa. That's the way. It's a way. O le kalango le alofa lea. O le ale mea saile mawhawhau le tua. E mea muli ale fai upu le o le a. O le ola e whaavavau. O le alofa le tala noa tu spa ia. O le awala. Le ata tala noa ia Yesu Keriso. A o le mea saile mawhawhau le tua ia te oe. O le ola e whaavavau. Amen. O le whaavavau le lefa me Efeso. Mua fai pusuma tasi mai. O ia na tātou mau ai le tofi. Oi, o Yesu Keriso. Tofi lea na tāpena i le tua mō i tātou ai le i whaavaina lalangi. Sa iai oe ma tātou uma i le mawhawhau le tua. A le whaamanino mai tuspa ia. Whai mai a wā ua lofa o ia. I le lalolangi. Wa ia a wina mai ailo na halo e toa tasi. Ina ia le whano se tasi e a. Whatua tua. We are all believers. Kako umma e whatua tua. Au e te manatu mamaro iai i le camp. Langa o i le refresh atua i tātou. Amen. Au whai ngā luenga fo i o la amataina ngā luenga. Ia refresh hai la tau. Amen. Tātou o mai ina ia toe whatu tumu i tātou. Ia kāku koe fo i atu. Onga o le alofa lea. Amen. Onga o le ola e whaavau. Ia o le whaamalosi lea mo tātou ainga lea so nei. Ia manatua, ia tautua nāma i tātou. O lo i ailu tātou tofi. Awane ngalo o lo i ailu tofi. Langa o le ala lea nā lofa mai le tua ia i tātou. O wā o ia ea e whaamau. Whaftai le tua e lau upu. Whaftai le whaatanga ina o lo tangata. Tau tala i lau upu, tau tala male awa male mingao. Ina ia mala malama i mātou i la mātou ngā luenga whai. Na ia mātou sava vali ai le tua wā o i mātou o chosen people. O uma o na e filifirina i mātou. Mātou iai le nei vai aso le tua wha manuia lo nuu. Au na le tua mal whaletua. Le au whainga luenga e maise le kalesia i ona pona ese a mātou whanau le tua. A o mātou iai pel kem. Ona o lo suafa Yesu. Amen e amen. Ia, toi whamafa sau patipati. Ia, manea tātou tūla ilunga. A pera amo tama malana whanau. E tō a tele nau nau. O au leisi, o e leisi. Lia i le, i lima
matau matau aper amutama malana fanau e to atele nau nau o eleisi o auleisi lia ile I lima tau matau lima anga vale aper amutama malana fanau e to atele nau o eleisi o auleisi lia ile lima tau matau Aper amutama malana fanau e to tele nau nau o leisi bia ile lima Matau, lima angavale, vai tamatau, vai angavale. Aper amutama malana fanau e to tele nau nau o leisi o auleisi Bia ilele, lima tamatau, lima angavale, vai tamatau, vai angavale. Lulu, Aper amutama malana fanau e to tele nau nau o leisi ia via ile lima tamatau, lima angavale, vai tamatau, vai angavale. Lulu, passa. Aper amutama malana fanau Camilo Chole Camilo Camilo ia via ile Lule fata amino no Ola lele se meu kengo foi Wa você que kako Ia via leli Travis pat mo sunga I au sa fai au ngai na le upole tua ne ya so mo tatou sunga vai au ya Mike fa pe foi sunga ya tai ia via le tua ya na fionga paia to mtawina I foi tatou wola ona ia o tatou nganu lue mo le tua o le metaulia o le meia e mautinoa o le tatou wola nganu lue e fato a uma ina ua vala au le tua I lo wola Ile fai fo ile a whakuata le tātou wola au auna ile tua e tailua masina makoma. Ma malolo. Le ai o le ngā luenga o le ofo ina atu o le ola o le tangata. O le ale taime fina ngalo le tua e vala awina ai tātou ile soifuanga nei. Fato a ina le tātou wola vala awina. Amene. O le au ngao nei se mina ma nei au aonga. E wha malosi e ai tātou. E whaamalo si au I lo loto, to e whaamanatu, o le to e whaangufangu, ia o le to e popo atu o lo au tafa, o te iloa ia o yeri taimi e ngalo ia ante oe, iei fo le taimi e whaia toile au ngā lai te moe, ia o no mea uma lava na, o ngai whafangu atu le upo le atua ia te oe, ina ia mawhai ona tātou wola au auna I le li I mo le fia, ia masi saulo tonga ua mai e le atua mo I tātou, ia ua whauina tātou seminar nei aso, ia vi ia le atua, aves patpate vi ai Yesu. Ia o le afiafi na nei le tūlai fitu, tātou sauninga lotu fo I le afiafi, ia a mai sau wō, a whapeo Yesu wa inga I fiasi mai, ia whafsota I e maua lawale a manoe o mai tātou mafuta na nei, ia au nei taimi, ia o te lole a te lola tātou wolo e whai tātou tā longa. Pe tātou ai mōmua.